Dysgu Cymraeg, Learning Welsh. Dysgu Cymraeg. Dwi'n dysgu Cymraeg. I'm learning Welsh. Dwi'n dysgu Cymraeg. Dwi'n siarad tipyn bach o Gymraeg. I speak a little bit of Welsh. Dwi'n siarad tipyn bach o Gymraeg. Sorry, dwi ddim yn deall. Sorry, I don't understand. Sorry, dwi ddim yn deall. Please newch chi siarad yn araf. Please can you speak slowly? Please, wnewch chi siarad yn araf. Dach chi'n siarad Cymraeg? Do you speak Welsh? Dach chi'n siarad Cymraeg? Ydw. Yes, I do. Nac ydw. No, I don't. Tipyn bach. A little bit. Tipyn bach.